โอเค สวัสดีทุกคนครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 12 แล้วโอ้12 แล้วด้วยนะครับกับผมวรันเองครับผมก็นะสวัสดีทุกคนที่อยู่ณตอนนี้นะครับรวมไปถึงคนที่ติดตามดูทีหลังด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมที่อุตส่าห์นะมาดูย้อนหลังนะใครก็ตามผมมากครับโอเคก็เมื่อคืนใช่ไหมยอมรับว่าค่อนข้างจะแอบง่วงนิดนึงนะครับผมนะนอนดึกหลายวันนะคนนี้ก็ไม่ได้ดึกเลยเท่าไหร่หรอกค่ะนั้นนะบางคนนี่แบบใช่ไหมบางคนนี่นอนดึกเก่งกว่าผมเยอะแยะนะครับผมตี 2ตี 3นี่ก็ตื่นไปทำงาน 7-8 โมงไหวอยู่เนาะแต่ผมนี่แบบไม่ค่อยตี 2ตี 3นี่พออยู่ได้แต่แบบถ้าอยู่ติดกันนานๆนี่ก็แบบโอ้ไม่ไหวนะก็นะครับผมก็อย่าลืมนอนหลับกันให้เพียงพอด้วยละกันก็สำหรับวันนี้นะใช่คราวที่แล้วก็เควสฟิลเลอร์นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆก็มีแบบว่าลูกสาวซิดใช่ไหมมิดที่เพิ่งกลับมาจากมหาลัยหรือที่โรงเรียนที่เรียนเอนจิเนียร์นะครับผมกลับมาอยู่กับเราที่นี่ที่ไฮเอาท์แห่งใหม่นี้เพื่อจะมาทำโปรเจกต์ที่เคยคิดจะทำกับพ่อของเธอนะผมก็คือสร้างยานเองสร้างเรือ Enterprise นะครับผมก็นี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่นะซิดสร้างในซีรีส์ไฟนอลใช่ป่ะเรือเหาะ Enterprise ผมไม่แน่ใจว่านี่มันบินได้ป่ะผมคิดว่ามันน่าจะบินได้เหมือนกันก็นั่นแหละพาร์ทที่เราก็แค่วิ่งเต้นไปหาอุปกรณ์ครับหา material มาช่วยน้องมิดทำเรือเหาะที่ว่านี้นะครับผมแล้วก็มีแบบให้เราเลือกช้อยพาแบบตัวละครที่แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกเป็น support cast นะครับตัวละคร support ที่แบบไม่ได้มีออกมาสู้กับเราบ่อยอย่างเช่นออตโต้ใช่ป่ะที่คนดูแลที่อย่างนี้กับคุณหมอทาย่าครับพาไปคุยก็มีบทสนทนาเล็กน้อยนะผมเพิ่มเรื่องให้กับเกมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือนั่นแหละแม่งเป็นเควสฟิลเลอร์นะครับผมที่ดูแล้วเขาน่าจะอยากใส่มาเพื่อให้แบบเกมมันยาวขึ้นมานั่นแหละมันไม่จำเป็นต้องยาวขนาดนี้ใช่ปะล่ะมันแบบเควสหนึ่งให้รู้อ๋อมิดกำลังทำเรือนี่แม่งล่อไป3 พาร์ทโอเคพอใจยังหนูเห็นกับพ่อเธอเนี่ย You'll be pleased to know that work on the shielding is underway. You found something for it? In a manner of speaking, Hippocrates knew of a substance that's highly resistant to heat, a coating that should provide the protection you need. He's supervising the construction and testing of the shielding as we speak. Brilliant! I knew you wouldn't let me down. Don't thank me. I'm just the errand boy. Right then, better start working out how to bolt all these bits together. To the Black Hammer! นี่หัวเปียกๆไงวันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จไม่ได้สระหัวหรอกแต่มันนั่นน้ำล้างหน้า I thought I'd be making swords and shields, not thermal bleeding didgeridoo-dahs. เพราะว่าสระผมตอนกลางคืนนั้นไม่ค่อยดีใช่ป่ะไม่ดีต่อหนังหัว Whatever you call it, I ain't putting it together in here. It's cramped enough as it is. Let's take this outside. Mid, you get all the parts lined up on the deck. I'll take care of the rest. On my way! Oh, and bring me the biggest salmon you can find. This is gonna require some precision walloping. ผมคุ้นหน้ามิดยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนเคยเห็นนางที่ไหนนึกไม่ออกแปลกมากเลยจำเลเออร์อ๋อนั่นเหรอเครื่องยนต์เอาซากไอ้นั่นรูอินของฟอร์เรนมาใช้ด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบมิเทเรียลโลหะที่แข็งแรงมากนะโลกปัจจุบันนะตอนนี้ยังทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นี่เป็นเครื่องจักรใช่ไหมเครื่องนั่นไม่ใช่เครื่องจักรเขาเรียกเครื่องยนต์ Metrial Engine It's finally finished! ขอบคุณทุกคนที่ช่วยด้วยนะ I'll be feeling my hammer arm for weeks. Thank you, Clive, Blackthorn, everyone. ใช่ดีจังขอบ That's คุณ one ด้วย down and just 3 more to go. หมอ I'm sorry. มีอีกเหรอ Oh, didn't I tell you? The Enterprise has 4 mithril engines and we'll be needing a displacement stack for each. 4 You don't mean...
Oh for fuck's sake Don't worry. Now they've got a finished one to work off. My gang in Canva can build the rest. อ๋อโอเคดี Good luck to them, I say. Right, I'm off to get a sling for this elbow. Any other work comes แคนเวอร์อยู่ที่ไหนวะอยากรู้ยังไม่มีบอกอ่ะ in? Keep it to yourselves, eh? โอเคเราทำแค่เดียวพอใช่ไหมแต่ว่ายานี้ใช้4 อันที่เหลือเดี๋ยวให้พักเพื่อนที่มอช่วยดีจ้ะทำไมไม่ให้เพื่อนช่วยที่นั่นแต่แรกให้หนูโอ้ยน้องพี่นาย What's the matter? พ่อใช่ไหมคิดถึงพ่อ Just daydreaming. อยากให้พ่อมาอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะเข้าใจ Thinking about the Enterprise sailing off over the horizon to shores unknown. Searching for a land untouched by the blight. Just like me and my dad planned. So if the worst came to the worst and every scrap of soil in the twins turned black, we might still have a chance. That's what she was meant to be. You see, one last chance just in case we needed it. But now she's so close to being finished, I've realized I don't want her to be that. I don't want her to be just a lifeboat for us to cling to if things get desperate. I want people to sail aboard her by choice, not from the lack of it. In a world where we're not just trying to survive, but where we can actually live. I'm working on that. And I'll do everything I can to get you what you want. Don't you always? All right. My mind's made up. As soon as the Enterprise is fit to sail, I'm putting her under your command. Sod our plans. I'm trusting in yours. Are you sure about this? Something tells me it's what my dad would have wanted. He'd be proud of you. You were gonna visit his grave, weren't you? จะไปด้วยไหมล่ะ Was. And you can come too now that your little project is finished. Right. There's just one thing I need to finish up first. Won't be a mo. All right. I'll let Otto know you're coming. Meet us in the mess when you're ready. Aye, aye, Captain. I can hear you I Captain นั่นมันสปันบ็อก Told me she was building a ship. Really? That's a ship. Let's sail it around the lake. รู้สึกเหมือนที่กี้บอกว่ามีอะไรแอดเนี่ย Something Tomes helped to build. Yeah. He said it was some sort of chimney stack. Must be quite a fireplace. เด็กๆมาตื่นเต้นอู้อะไรน่ะทำไมมองเรากันวะโอเคไหมโอเคใช่ไหมถ้ามีอะไรผมไปนะเราเป็นผู้นำเราต้องมาเช็คดูด้านหน่อยทุกคนในความดูแลของเราหน่อยผมเห็นแวบๆแม่งมีเควสเขียวใช่ที่ไหนอ๋ออันนี้ต้องทำควรจะทำหน่อยเพราะว่ามันมีนั่นเพราะมันเป็นสีมันเป็นไอเครื่องหมายบวกแสดงว่าเราจะได้ปลดล็อกเขาเรียกกันนะปลดล็อกระบบในเกมอะไรก็ตามเถอะมันน่าอยู่ตรงไหนวะ I went up to give some greens to the chocobo. Wish I could take one of our birds. จะลงมาเป็นเรือเฉยๆใช่ไหมโอ้แอบเสียนั่นแอบผิวหวานเล็กน้อย อยากให้มันบินได้ซะหน่อยอะไรเท่กว่าเรือล่ะเรือเหาะไงอ้าวมิดหายไปไหน That's it then. Here, Sid. โอเวนไม่ใช่โอเว่นนะโอเวนนะ Bit of bother, if you've a mind to. Let's hear it. Well, it's about this alembic the chief's got me making. Lovely bit of kit it is. Bung in a solution you want splitting, and it will separate it out just like that. Problem is, it won't always get rid of all the impurities. And with some of the stuff we need it for, that ain't good enough. Which is why I've been looking for something to filter the liquid we'll be cooking off.
And that's where I was hoping you could help me out. แน่นอน why not I imagine Ty could get some use out of this alembic too. Distilling medicines and the like. All right. Why not? Proper job. So what exactly do you need for this filter? Nothing but bomb ash'll do, says the chief. Gave me a sample she'd obtained from the university stores. Couldn't believe my eyes. You pour the blackest blight water through it, and it comes out clear as a mountain stream. So, I did a bit of reading about where I might be able to get hold of some. And do you know what I found out? It's only the blimmin' bones of a bomb king. They leave them behind when they die, see? สงสัยแล้วต้องไปสู้กับไอ้ Take it ไอ้ that's where บอ I ม come in. ใช่ไหมเนี่ยบอมคิง If you wouldn't mind. I saw a billet on the hunt board for one just the other day. Would have gone myself, but, well, fighting dirty great balls of flame ain't exactly my forte. You, on the other hand. All right. I'll see what I can do. สงสัยต้องไปเช็คในฮันบอร์ด And a good hunting, eh? รู้สึกเขาจะทำไอ้อะไรวะที่กรองนะเครื่องกรองน้ำเหรอเดี๋ยวต้องใช้ขี้เถ้าจากไอ้นั่นบอมคือมอนสเตอร์ไอ้ที่เป็นไฟวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วมีอย่างอื่นไหม Fancy a look at the list, do you? จ้ะขอดูลิสต์ห Anything น่อยดิ catch your eye? ไม่มีที่อื่นละมีแค่ที่นี่ Always something in เยี่ยม there. ว่าไงเน็กเตอร์คูเปอร์บอมใช่นายจะไปตามล่าบอมคิงเหรอคูเปอร์ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นายบลินอ๋อถ้ามีนี่จะบอกนายน่าสนใจคูเปอร์นี่ไงบอมบีอยู่ที่คร็อกซาเบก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 เซนเบรกเซนเบรกเซนเบรกคร็อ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 กนี่คือเซนเบรกคร็อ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 กเซนเบรกคร็อกเซนเบรกคร็อกคร็อกคร็อกมันอยู่ไหนวะคร็อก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 มันน่าจะมาร์คให้เลยแท้ให้ตายสิคร็อกแซนเบรกคร็อกแซนเบรกไอ้ตรงเนี้ยหรือเปล่ามันดูน่าจะเป็นบอสไฟท์คร็อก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 Baywatch more สงสัยได้เวลาเกมแฟกเซิร์ชหาแพรบ FF เดี๋ยวเปลี่ยนภาษากัน FF XVI แปลว่า16 Rock Bomb King BOMB Bomb King Location จะรู้ว่าอยู่ Crocs มีให้ดูไหมฮะโอเคDragon Array Dragon Array Dragon ใช่ตรงนี้เอาไปที่ Dragon Array อ๋อมีนี่อยู่โอเค
มันมีส่วนที่เราไม่เคยไปอยู่เหรอใช่เรามาตรงนี้เรามาที่ Imperial Chase เนี่ยเหรอโอเคโชโคโบ Let's go. ใหม่นี้เนี่ยไม่ต้องซื้อละไอ้อะไรวะบทสรุปเกมซึ่งก็น่าเสียดายนะบางทีผมแบบชอบอ่านบทสรุปเกมเล่นเฉยๆประมาณแบบไม่ได้คิดจะเล่นหรอกแต่แบบชอบอ่าน สนุกดีอ่ะก็สมัยก่อนที่มันแบบไม่มีใครทำคลิปรีวิวเกมมาเล่นผมก็ชอบอ่านบทสรุปดีนะไม่รู้มันเพลินดีโอ้ยติดอะไรวะพูดถึงบทสรุปเกมนี่อยากจะเล่าถึงตอนนั่นก่อนหน้านี้ใช่ป่ะสมัยผมเด็กกว่านี้ใช่ไหมมันมีผมมีบทสรุปเกมหนึ่งอยู่มันคือ Dynasty Warrior 3 Extreme Empire Extreme ใช่แล้วสมัยนั้นนี่คือผมยังไม่มีเครื่องไงใช่ไหมผมก็อ่านบ่อยมากเลยอ่านหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรนะเทคนิคตัวละครคอมโบรวมถึงวิธีการปลดล็อกม้าแดงเซ็กเทาอะไรอย่างงี้ผมอ่านบ่อยมากแล้วก็อยากจะเล่นมากเลยภาคนี้ Dynasty Warrior 3 Extreme ซึ่งที่ตลกคือเลยเปล่าตอนขนาดผมได้มาเครื่องมาแล้วสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยผมก็ยังไม่มีเกมที่ผมหาไม่เจอเว้ยก็รู้แหละมันมีภาคใช่ไหมถึงตอนนั้นโหมีถึงภาค6แล้วมั้งตอนนั้นอะแต่ที่ผมอยากเล่นภาค3ไงเพราะมันภาคที่ผมอ่าน แล้วก็แบบแล้วในที่สุดใช่ในที่สุดก็ได้แผ่นมาสักทีแต่แผ่นนี้ได้มาบันดาเล่นไม่จบพอมาถึงจุดหนึ่งของเกมนั้นแหละเกมมันจะฟรีซผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแผ่นที่ผมได้มามันเป็นแบบแผ่นแบบไหนอ่ะเพราะมันดูเหมือนน่าจะเป็นคล้ายๆเป็นแผ่นเดโมอ่ะเหมือนเป็นแผ่นเดโมมั้งหรือไม่ก็เป็นแบบแผ่นที่เขาแบบแผ่นปั๊มที่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละตึงรู้สึกเดี๋ยวนี้มันก็มีบริษัทที่เขาพิมพ์เป็นบทสรุปเกมเหมือนกันเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันมันเป็นปกที่เป็นแบบสีขาวๆเป็นกรอบอะไรเงี้ยแต่เหมือนค่อนข้างรักเหมือนเขาจะขายเป็นคล้ายๆกับอะไรว่าแบบสะสมมากกว่านี่ไงอยู่นี่ขอเก็บของกันของครบไหม4 3 2โอเคมาสู้กันบอมคิงมันจะเท่าไหร่กันเชียวฮัลโหลเซอร์สวัสดีครับคุณคันคุปมาอ่านถูกไหมครับผมเกมเก่าในตำนานใช่ครับผมหายไปนานเลยชีวิตเหรอครับผมก็ดีครับผมยุ่งครับค่อนข้างยุ่งแต่ว่าก็อยากจะทำอะไรสักอย่างกับช่อง YouTube เหมือนกันครับช่วงนี้ที่มาไลฟ์นี่คือแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอยากจะแบบลองฝึกดูว่าแบบผมทำทุกวันทำทุกอาทิตย์ไหวไหมอะไรเงี้ยเผื่อจะได้แบบเลือกทำคอนเทนต์ที่แบบว่าเหมาะสมกับชีวิตช่วงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวขอไปตามอ่านคอมเมนต์ที่หลังถ้าอ่านอะไรก็ได้ไหนดูซิคิดดูครับอ่านถูกมากๆครับอ่านถูกนี่หมายความว่าอะไรนะฮะอ๋อชื่อใช่ครับก็นั่นแหละยุ่งครับผมช่วงนี้ก็ช่วยกิจการครอบครัวฮะกิจการก็โอเคอยู่คาดว่าเนี่ยโค้ชคงนั่นดีแต่ต้องใช้เวลาว่างๆตอนคืนก็เล่นเกมครับผมพอเล่นเกมก็รู้สึกแบบอยากจะเอานั่นอยากจะถ้ามีโอกาสก็อยากทำคอนเทนต์บ้างอะไรบ้างช่วงนี้มาไลฟ์ก็คือแบบว่าพูดไปแล้วด้วยใช่อยากจะลองดูว่าทำไลฟ์ทุกอาทิตย์ได้ไหมให้มันแยกล่างเลยวะอันไหนตัวจริงอ่ะ
โอ้ฟีนิกซ์ช่วยด้วยไอตัวนี้มันแค่มอนธรรมดาเนี่ยหรอไม่มีไอ้นั่นด้วยหลอดสีเหลืองให้หลอดสตันด้วยโอ้กดผิดลบประดวนโอ้โหลุมมันระเบิดโอ้โหเกมนี้มันเอฟเฟกต์เยอะเกินโอ้โหมันมีท่านั่นเหมือนกันเลยโอ้ไกลไปโอ้โอ้มันชาร์จโอ้คิดจะคุยแล้วมานี่มาเนาะครับกลับมาสักพักแล้วครับผมใช่แล้วนี่ไงบอมเอมเบอร์เอาไว้คราฟของก็ Your reign is over. Now to collect the โอ ash. เค This looks like the stuff. ทีนี้แล้วก็วาร์ปกลับบ้านเอ๊ะทำไมมันยังมีบวกอยู่ Let's see if there's any more. อ๋อมีอีกเหรอที่ไหนโอ้นึกว่าต้องสู้อีก ไม่เอานะ That should do it. ไปในเวลาวาร์ปกลับด้วยพลัง SSD พาค่ากลับอย่างรวดเร็วตึงกลับ Is that the thing Tomes helped to build? Mid told me she was building a ship. ก็ไปส่งเควสคืนที่ห้องทำงานมิดสินะแล้วมิดหายไปไหนหรือว่ามิดรอเราไปน่าจะไปอยู่ที่หลุมศพซิดแล้วเกมนี้นี่นั่นนะคนเดินทางเร็วกว่าเราก็ NPC แหละพอมีเควสถึงกว่าเราทีเลยนี่ไงวะ All right there, Sid? แน่นอน How's that hunt for the bomb ash going? ร้อน Right here. รับไป That's the stuff. And plenty of it, too. Enough to keep the Olympic bubbling away for a good old while. You're a gent, Sid. Let nothing say otherwise. Right then. Let's get this ครับผม contraption สวัสดี up ครับ and running. เชิญครับผมไว้ว่างๆเดี๋ยวเราไปดูช่องบ้างแล้วกันนะฮะsometime later There we have it. The Telemon
And it works just like the chief said it would. เป็นเครื่องกรองน้ำสินะ ให้น้ำมันระเหยขึ้นไป แล้วก็เอา Says น้ the man who cut down a burning boulder. ำหยดน้ำข้างบน Speaking of which, I still haven't returned the favor. There's no need. The good it will do for the hideaway is reward enough. Don't be silly. Why don't you let me take a look at that bag of yours? The one you keep your potions in. Reckon I could work some magic on that. มัน What enhance kind ไอ้ of นั่น magic? เพิ่มประสิทธิภาพของ We've potion สินะ isolated a substance in our test run of the Alembic that I reckon will make even the toughest lever supple as anything. Thought we might use it to breathe new life into old boots and the like. Save the hideaway a few gil. But I reckon if we slap a bit on your bag, it'll loosen it up enough for you to squeeze in a bottle or two more. Well, it can't hurt to try, I suppose. That's the spirit. Leave it with me. I'll only be a mo. เรียบร้อย Well, what do you reckon? It certainly feels more flexible. Right? Told you. Thank you. I think. No. Thank you for supporting Mid and the rest of us in our endeavors. Without you, we'd never have been able to discover wonders like that stuff I rubbed on your bag. And I'm telling you, there's plenty more where that came from. Quest complete โอ้ใกล้เลเวลใกล้อัพแล้วอ่ะก็900แล้วก็ได้มาเนี่ย Read Potions Satchel Necessary for increased consumption อ๋อเก็บ potion เยอะขึ้นโอเค Inventory increases โอเคไปกลับเข้าเรื่อง potion ตอนนี้เก็บได้6 high potion เก็บได้4 strength โอเคดีครับก็ถ้าคนที่เล่นเกมนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าขี้เกียจทำเควสย่อยนะอย่างน้อยทำเควสย่อยที่มันเป็นรูปบวกนะมันจะได้นั่นเพิ่มระบบในเกมได้ตอนนี้โพชั่นผมทำงานดีขึ้นกว่าปกติแล้วจากไอ้เควสนู้นแล้วก็เควสนี้ผมก็เก็บของได้เยอะขึ้นด้วยดีรอแป๊บนะออโต้เดี๋ยวผมขอไปซื้อของก่อน Mid told me she was building a ship. Waran Is it business or pleasure? business as always ว้าวสต็อกยังเยอะ It'd better all be here. โอ้ไฮโบชันนั่งไฮโบชันนั่ง4เนี่ยดีจัง You're rubbing me blind, you know. ขอบคุณครับป้า Oh, เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นดาบสวย well, don't just stand there gawping. ไหนว่าเมื่อกี้เห็นสีฟ้าๆเห็นตาฝาดเองอ๋อ Come again. Oh, don't. I'm not much bothered either way. ตื่น let's go Is that the thing Tomes helped to build? ไอโอเคออโต้เรียบร้อยเข้าเรื่องกันดีกว่า All right, Clive. Asterix. Mid finished sending half the hideaway traipsing across the twins, has she? I swear, that girl'd do anything to put off visiting her old dad's grave. No excuses now, though, eh? Not quite. She said there was one final thing she had to take care of. I'm sure she'll be finished soon enough. She said that, in those words. She did, yes. Clive. Were you born yesterday or something? There is no thing. She'll probably be halfway to Canva by now. อ๋อกลับไปแล้วเหรอ I might still be able to catch her. อย่าเลยก็ใช่มาต่อคือเรื่องของเรื่องทั้งหมดที่เรามาวิ่งเต้นทำไอ้เควสให้มิดนี่คือนั่นนี่เราเพิ่งไปจัดการศัตรูของคนทางไฮเอามาได้
แล้วทีนี้ก็จะไปหาหลุมศพซิดกันเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องชวนลูกเข้าไปแต่มิดท่าทางไม่อยากไปหรอกคงเศร้าใช่ป่ะแหมเข้าใจอยู่แล้วแต่แบบ Obolus, have you seen Mid? พายไปเอง Yep. In a boat, going that way. Then I'm too late. ไปละ You in a hurry at all, are you? I offered to take her across, but she wouldn't wait. Just paid for a dinghy and rowed off. Oars going like the clappers. Got some life in her, ain't she? But anyway, I was on my way up to see you, as it happens. Got a letter for you. ก็จดหมายไม่ได้เหรอ By the sound of it. อ๋อไม่ใช่ One of your uncle's men said I was to hand it to you in person, post bleeding haste. And you're here now. Thank you, Obolus. Don't mention it. ดูท่าทางเควสมิดจบละเข้าเรื่องละลุงเราส่งเรื่องมา ต้องอ่านเสียงลุงไหมเนี่ย My dear boy ไงให้หลานรัก A journey to Canberra has been resounding sense การเดินทางของลูกไปแคนเวอร์นั้นถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างดีเลยThe friend I mentioned not only agree to share the content of his strong box with us เพื่อนของลุงที่ว่ามาไม่ใช่แค่เขายินดีที่จะแชร์ของที่อยู่ในกล่องของที่แบบขนไปด้วยเหรอแต่ด้วยแล้วก็ในบายเดี๋ยววิชัยเรือนเนาะแล้วก็โดยความรู้เรื่องเกี่ยวกับนะเมืองแห่งนี้ฟรีซิตี้คือแคนเวอร์ใช่ป่ะแล้วเขาก็มีความรู้เกี่ยวกับเมืองนี้ด้วยซึ่งก็ได้รู้มาว่าได้รู้มาเกี่ยวกับนะเพื่อนอย่างเฟรนน้ำโยหนึ่งในเพื่อนของเธอเทเลมอนใครวะอ๋อใช่ยังเฟรนหมายถึงมิดใช่แล้วก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับปิดด้วยเพื่อนเธอมิดอ้าวอ๋อคือนั่นมิดพยายามทำเรือ Enterprise ใช่ไหมแต่ว่ามันนั่นทำผิดกฎเขาเพราะว่ามันดันไปเอาเรือไปไว้ที่จอดเรือโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในขณะที่ลุงเขียนจดหมายนี้มาลุงก็ขอยืมตัวคนของเธอด้วยในแก๊ปนั่นแหละสักเดือน2 เดือนโอเคลุงเขียนมาเกี่ยวกับบินนั่นแหละมีปัญหาที่แคนเวอร์ I'll need someone to keep an eye on Mid. แล้วก็ขอตัวแก๊ปไปดูมิดนะฮะแก๊ปไปดูแล So what? Mid got us to do all the dirty work and then just sailed off into the sunset? It seems that way. Well, nothing we can do about it now. But next time you plan on visiting Sid, you might want to tie her to something before you suggest it. Don't be so hard on her. Gotta admit, the dirty work was kind of fun. Everyone pitching in, all that bollocks. Just like when we built this place. You're right. Anyway, we all set to head to the old hideaway. I could do with getting to Canva pretty sharpish. Wouldn't do to keep Lord Rosfield of the Seven High Houses waiting now, would it? Not after he asked for me personally. Gav will be leaving with me. Will you mind the place while we're gone? You can count on me. Just be sure to give Sid and the others my regards. All right. Oh, by the way, Jill will be joining us too. She's got some things to take care of, but she'll meet us there. I hope she's telling the truth at least. แล้วทำไมมันมีเขียวตรงนี้วะแล้วทำไมหายเฮาก็หายเอา
อ๋อไปไฮเอาท์เก่านี่ไฮมาเอาท์ใหม่ที่นั่นปีฮิวโก้ทำลายซิดเลกาซี่อ๋อตอนนี้ชื่อว่าซิดเลกาซี่แล้วซิดเอามาทิ้งมิดเอามาทิ้งไว้หรือเปล่าคอนหรือแบ็กกรอน Well, Sid, I remember what you told me. But if no one is listening to what you have to say, you may as well not say it. But I will say this, old friend. Hugo Cooker is gone. His shadow looms over us no longer. It's a pity the Phoenix can't be in two places at once. If he'd have been with us, maybe he could have done something for the lost. Not even the Phoenix can bring people back from the dead. Life has a beginning and an end. So we must live while we have the chance. And not as slaves to the crystals, but as free men. May we join you? จิวมาแล้วพร้อมดอกไม้ป้ามาด้วยเหรอแครอน Lady Karen, what a pleasant surprise. I thought I'd drop by and see how you were all doing before heading off to restock my supplies. จิวจัดดอกไม้สวยเราเอาไปเห็นไปนั่นพับไปเฉยอ๋อดอกนี่คงถือมาไกลเหมือนกันนะ Wasn't the most scenic view back then, but it were never as bad as this. I know. The blight marches on. And soon, there will be no escaping sights like these. So our mission remains unchanged. We cannot stop until every mother crystal is gone, and their thirst for ether with them. เหลือสอง The only one that remains in Storm is Drake's tail in the crystalline dominion. Our next target. We're going to Twinside. It's the capital of the Empire these days. I wouldn't like to think how tightly guarded they've got the place. เป็นคาปิตอลใหม่เสีย Not that that'll stop you, but we do well to scout it out before you go charging in. We would indeed. If you're off to the Dominion, you can take this great lump with you. Goods. Oh, I am sorry. Have you forgotten you're the most wanted man in the Twins? I thought you might like to disguise yourselves as the attendants of a travelling trader, assuming you've no better ideas. You wanted to buy yourself some tools, didn't you? Well, now's your chance. You're letting me go with them? Oh, thanks, Nan. Stop that! You'll break me bones, you great galoot. There's a caravan that runs back and forth between the Dominion and the Bocklad markets. It's managed by the Merchants Guild. Just show them Goots' traders pass and you'll be on your way. It'll be a damn sight less risky than footing it the length of the Crystal Road. That's for sure. Thank you, Karen. And glad to have you with us, Goots. Okay then. I'll get me things and I'll meet yous there.
See yous down in Bucklad. Get off! Me poor fingers! Jill, you're with me. ตื่นเต้นจะได้ไปนั่นละไปจนเพ่นอีก Already Ugh. on our way, แบบ Captain. จนภัย Be careful. Aren't I always? Do you see that, Sid? Your protege's making a proper little outlaw of himself. แกไปตามดูแลมิดที่แคนเบอร์ใช่ไหมเราก็จะไปนั่นเตรียมตัวทำภารกิจทำลายคริสตัลอีกแล้วที่ใหม่เนี่ยฮะเลนนี่คริปมันยังมีไอ้นี่อยู่นี่ว่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปส่องดูแป๊บนึงครับด้วยความเคารพอันนี้สมควรทำเพราะมันเป็นบวกเราต้องการทุกอย่างที่มีอยู่ที่ reading table อ่ะไม่เคยไปเลยไม่เคยดูเลยตรงนั้นมันเป็นบวกเราจะได้อะไรเนาะ He cracked the crystal too. You joking? ที่ออฟฟิศเราใช่ไหมเช็คของที่ตอนนี้เรามีอะไรมาโชว์บ้างมี The Oath นะฮะที่นั่นสัญญาทำกับซิดแล้วก็ Battle Apple Ambrosia แค่เนี้ยโอเคไหนดูซิมีอะไรอ๋อแครอนอ๋อมีไอ้นี้ด้วยเหรอมีบางอย่างไม่ถูกต้องมีอย่างแปลกไปเกี่ยวกับม้าข้างในyes What could be wrong with Torgor? He seemed well enough when I last saw him. ยังไม่ prioritize แล้วกันเรารับเควสไว้เฉย I'm born to pick แล้วก็มี off the record Trouble with the ledgers. Shouldn't he be asking Otto for help? นี่ยังไม่ทำเดี๋ยวค่อยไปทำเองทีหลังก็ได้จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็อันนี้เห็นว่ามีจดหมายด้วยไม่ได้อ่านเลยเว้ยโอเคนี่ about background สงสัยนั่นมั้งสามารถ Hopefully it's nothing. But I should speak to Blackthorn just in case. สงสัยสามารถคราฟของจริงๆได้แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่รู้คืออะไรไปคุยกับแบ็กกรอนก่อนฮัลโหล Blackthorn, do you have a moment? Not really, no. This won't take long. I just wanted to ask how you're getting on. August was worried about you, that you might still be doubting your craft, even after learning the trick of that cuirass. Is there something else weighing on your mind? Perhaps sharing your thoughts might help. That bastard's like a dog with a bone. Still, he's got a keen eye, I'll give him that. He's just, well, Karen showed me something. Something I've never seen before. And that was? A sword. ดาบ An odd-looking thing with a single-edged blade. The metal itself wasn't anything to write home about, but fuck me, the edge on it. You could slice a man clean in two with a weapon like that. ว้าว Halfway home เราจะได้คราฟ before ดาบ he นี่แน่เลย realised he'd been cut. So that's what's troubling you. Nah, no. Not troubling me exactly. More distracting. Can't stop thinking, how do you get an edge that sharp? It's driving me mad. And if you knew how to do it, we could arm the curse breakers with even better blades. That's about the size of it, yeah.
I'll see what I can find out. Sharper swords are always welcome, and we can't have our master blacksmith being distracted. You're a soft touch, you know that. But I can't say I'm not grateful for it. Good luck, eh? Thank you. Let's see what Karen knows about this sword. I got your note. You think something's wrong with Torgal? So you can read. โอ้อันนี้มันจะไปเข้าเควสอีกเควสหนึ่ง What were wrong with him? I said something weren't right. He's not been eating me treats. He used to love cracking the bones from Molly's boiled brown, but now he won't so much as look at them. Didn't like him, which is why I'm of a mind that his mind's on something else. You've not been working him too hard, have you? No harder than usual. เป็นไรฮะไม่กินเหรอ Boy, do you need a rest? ทำไมไม่กินล่ะหนูอ๋อ What was it you said he was? A frost wolf? That's what the lawsman seems to think. Then maybe this all has something to do with whatever it is that's woken inside him. I suppose things have been different since Rosalith. Perhaps Hippocrates knows something. Instead of everything, you mean? Perhaps. You're looking well, Karen. What do you want? Out with it. I want to know about the sword you showed Blackthorn. Single-edged and extremely sharp. Running around after him again, are you? I suppose I am, yes. But I need to help him find out how to work an edge like that. It's driving him to distraction. Little wonder, I suppose. There's not many like that make it as far as the twins, and those that do go straight into private collections, which made it nice and easy finding a buyer. Can you tell me who bought it? Where is it now? เป็นดาบแบบไหนวะเป็นดาบคมเดียวไม่ใช่สองคม You're not likely to go nicking him off me, are you now? Fine. If you stop mooning at me like that. แถมเป็นแบบของหายากด้วย The man you want, Dalmekian bloke, collects weapons and the like. And he's got more money than sense, which is ของ why หา he's ยาก one เป็น of ที่ my คนต้องการ favourite collect กัน clients. ด้วย มันต้องเป็นดาบสไตล์นั่นแน่เลยแบบนั่นวะดาบสไตล์ญี่ปุ่นแน่ Oh, and he's a touch eccentric, if you take my meaning. I appreciate the warning. เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คกับไปลุงอะไรนะลุงโทมไฮพ็อกซิตเรื่องโทโก้ก่อนนะเดี๋ยวก็ทำละฮัลโหลหมาผมเป็นอะไรลุงทำไมไม่กินข้าว I need to ask you about Torgal. Something's not right with him. He isn't ill, is he? I don't think so. But according to Lady Karen, he seems to have lost his appetite, which is certainly a new development. She says he's hardly been touching his bones of late, and she believes it may have something to do with what happened at Rosalith Castle. I rather think she might be right, though not about his appetite. All canids are instinctively inclined to crack open bones for the rich marrow that resides within, and I see no reason why a frost wolf should be any different. Accordingly, I suspect it is not a lack of appetite that afflicts Torgal, but a surfeit of it. If we assume that his newfound magics require additional nourishment to sustain, it may well be that the bones Lady Karen is accustomed to providing are no longer sufficient. Frost wolves, after all, habitually prey upon far larger animals, whose bones may yield altogether different nutrients. As to where one might find a suitable substitute, คือมันดีไม่พอใช่ไหมต้องหาของใหม่ดีกว่านี้มาให้กิน the meadows of eastern Rosaria หมาแม่ม have been known to grow to a size more than double that of their lesser cousins. I don't recall ever seeing any that large. And little wonder. The oldest and largest such creatures rarely leave the safety of the highlands for fear of predators. The last elder antelope sighting I recall hearing about took place near Cressida, and that was long before the village was abandoned. Even so, it seems like a good place to start. Good hunting, Clive. แต่ยังไม่ทำไปทำอย่างอื่นก่อนต้องไปเอาจัดการเรื่องดาบก่อนเพราะมันจะได้ปลดล็อกของใหม่ดีๆใช้อันนี้
โอ้ยังทำเควสไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปเควสโอเคไม่เป็นไรค่อยมาทำอีกหลังก็ได้ Travel เดี๋ยวมันก็รับเควสละไม่เสียแรงเสียเวลามีแมปใหม่เนี่ย Eastern de la Macchia ไงมาร้อนสิฝนเป็นอะไรนะ Frost Wolf Onwards How are you feeling? Better. Thanks to Taya. I'm glad to hear it. And Torgal helped too. Didn't you, boy? นึกถึงไอ้เดโมนั่นเลยเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะที่โชว์ Unreal Engine 5แต่เกมนี้ไม่ได้ใช้ Unreal เลยใช่ไหมในเกมนี้กราฟิกสวยนะ โดยเฉพาะไอ้นั่น particle effect Till the Republic laid a new road wide enough to let wagons pass, and all official traffic moved there. Leaving this one for those living outside the law. Indeed. I doubt we'll be the only outlaws on the trail today. สงสัยได้สู้กับบัณฑิตใช่ไหมโอ้เห็นหมาอยู่ไกลๆด้วยอ๋อมันโหลดไว้เลยเหรอนี่ศัตรูรู้นะโอ้เดี๋ยวจะอัพแล้วอันนี้เควสย่อยสินะฝากก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำอ๋อโอ้ยตัวอื่นบอกว่าเดี๋ยวขอไปจัดการในตัวอื่นก่อนโอเคเขาก็จัดการให้แล้วสบายอ๋อ
มิสเลนเลเวลอัพแล้วเย้หรือเปล่ายังติดพิกเซลอยู่2 เม็ดเยี่ยมจริงๆเลย We've done the Republic a service. อ๋อใช่ลืมไปเลยมาเคนเด็กนี้เตะไม่ใช่อย่างนี้เขาเรียกถีบI see the Dalmex lag behind Rosaria when it comes to bridge building. The fallen ruin should hold at least. ว้าวนี่มันนั่น The เนี่ย path continues on the other side. ของพวกฟอร์เรนฟอร์เรนมันหายไปไหนอยู่กับวันหนึงก็แบบ หายไปเงี้ยเหรอโอ้ยคนนี้ติดอยู่เดี๋ยวขอมุมดีๆเย่เลเวลอัพ35แล้ว ซีนนะโอ้น้ำตกเนี่ยดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ครับไฟนอลซีน So this is Zemeckis. The land of the gods. It's even more impressive than I imagined. I remember being captivated by the story as a child. Long, long ago, man was overcome by avarice and challenged the gods in a bid to win their power. The final battle took place here, at these falls. ว้าวนี่คนจังเหรอ If anyone ever manages to plumb those depths, perhaps we'll learn if there's any truth to the tale. That the gods emerged victorious and punished man for his defiance by visiting upon him 2 curses. Dominance and bearers. To tell the truth, I always thought it strange that the dominant and their icons were deemed a curse. ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม Back home, the dominant inherited the throne. They were admired and exalted, not spurned. แสดงว่ามีเด็กแค่โรเซเลียใช่ป่ะ The story, I always assumed there must be something I'd misunderstood. You had a lot of storybooks, didn't you? In your room, I mean. When we were young. The old legends were always my favorites. Epic battles between gods and men. Father encouraged me to read as much as I could. He thought it good for my education. You really were a boy like any other, weren't you? Just look at this place. It's enough to make you believe the legends are true. I know. Manut มนุษย์ท้าทายนั่นเหรอ กอด The road will be busier up ahead. And we'll have to keep our wits about us. ก็ที่ว่าเนี่ยมันฟอร์เรนหรือเปล่าหรือว่าฟอร์เรนคือคนสมัยนั้น Something wrong? ก็ที่ว่าอาติมาหรือเปล่าหรือว่าพวกเดียวกับพวกเดียวที่เหมือนกับอาติมาเช็ครอแป๊บด้วยความเร็วนี่ไง
เดี๋ยวดูสิ Desmekia อ่านยากจริงๆ for West Capty Earth located in the steppe of the Forgotten Circle Coast region Eastern Dalmatia เป็นหลายศตวรรษแล้วที่น้ำทะเลจากไอทะเลอะไรนะอุตตาไหลลงไป โดยที่ไม่หยุดเลยโหมันหลุมมันลึกแค่ไหนวะ สิ้น โอเคประมาณนี้กันตำนานว่าไว้มาสู้ว่ามันสู้กับพระเทพเจ้าที่นี่พระเทพเจ้าก็แบบนั่นชนะ อ๋อใช่ที่ Empire ตอนนี้น้องเรากลายเป็น Emperor แล้วเนี่ย โอลิเวีย I see the reports are true, Father. ยกให้พ่อเลยเหรอ ยกให้ลูกเหรอ Throne to Olivier. ว้าว I have. Emperor Olivier shall rebuild the Holy Empire of Sambrec. มีแม่คล้าย How is he to rule an empire? He is but a boy. I shall advise him until he comes of age, Father, please. or for as long as I am able. แม่ The empire แม่ we คล้ายแม่ง seek เก่ง to มากแล้วเนี่ย build needs young blood to rule it. ยังไป And มั้ง I can think of none better suited to the task. There is other news, Dion. Hugo Kupka is dead, and Drake's Fang destroyed. The pillars of the Republic have fallen. Ere long, the Imperial banner shall fly over every city in storm. And then Valisthea. All shall bow before their emperor. Father, these are the words of a tyrant. They are the words of a god. The emperor whom I gladly serve. Great Greeker, made flesh. Mm. สั่งงานจะตีเมืองไหนท่านพ่อว่ามา Return to your camp, Dion, and ready your forces. จะไปตีนั่นด้วยเดอะแมคเคียน It is time to show the world the true power of Sambrec. Father, I find you much changed. นั่นก็แต่งเมียใหม่ใช่ไหม Is this truly the path you wish to tread? Or are these the ambitions of another? Of Ultima, perhaps? What nonsense is this? อัลติมา I speak my mind, and my mind only. Though I do owe Annabella thanks for reminding me of certain truths regarding the nature of nations, of rulers, and of the divine. ติดเมียใหม่มากเลยเนี่ยให้ตายโอ้ Trust the words of this traitress. She betrayed her country. She slew her husband. You have ever been an invaluable servant to Sambrec, Prince Dion. I trust you will continue to serve your emperor in the wars to come. The canker! Silence! Insolent wretch! You will bend the knee. All else is heresy. Sire, forgive me. This audience is over.
Come, Your Radiance. The Rowena Syndicate awaits your pleasure. Oh, not another meeting with silly old men. They're so boring. เพิ่งได้ยินเสียงกันเนี่ย I'm hungry, Father. Can't we have luncheon instead? เดี๋ยวไอ้นั่นแม่คล้ายไม่ต้องมาเคะมาเคะเบ่งใส่แน่เลย Does it pain you that you will not inherit your father's throne? I have suffered worse. ขิงใส่ Count your blessings, Dion. For a base-born child to be chosen by Bahamut is miracle enough. You have risen high on his wings, but you shall rise no higher, lest your impure blood stain the throne. What do you know of my blood? ว้าวนี่อะไร Final Fantasy เหรอนึกว่านั่นสูสีไทเฮาวังหลวงเกมการเมืองในวังดุเดือด Bocklab markets are to the north. We just need to hug the coast. โอ้แต่พูดถึงไอ้ภาพวาดไอ้ด้านหลังไอ้ห้องบัลลังก์นี่นั่นนะถือว่าแบบล้ำยุคล้ำสมัยมากผมยังไม่แน่ใจว่าแบบเบสยุคสมัยนี้มันขนาดแต่ว่าโอ้โหโคตรล้ำเลยสมัยนี้ไม่น่าจะวาดรูปขนาดนั้นมั้งใช่ป่ะกดผิดตรงนี้ใช่สำหรับโลกนะที่แบบต้องต่อสู้แย่งชิงพื้นที่กันขนาดนี้นี่นั่นมีเวลาให้แบบคิดค้นแบบเทคนิคการวาดรูประดับนั้นนี่ถือว่าแบบประหลาดดี No. His Radiance has lost one capital already. We can be sure Sylvester will do everything in his power to hold on to Twinside. His troops are well trained and increasingly battle hardened. But it's not as if we can wait for this. ไอ้สองคนนี้ยังไม่รู้หรือว่าทุกคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าไอ้นะเขาเปลี่ยน Emperor กันแล้วไง The Succession of Emperor Olivier โอลีอะไรว่าจักรพรรดิอันศักดิ์สิทธิ์ซิลเวสเตอร์ให้มอบพลังทั้งหมดให้กับโอลิเวียปกครองลูกคนที่สองเลยนะ Second Born เอง Second Born Son แล้วก็ลูกคนเดียวของนั่น Empress Annabella Great Gregor Miss Fletch ไอ้จักรพรรดินี่โดนในนั่นนะอันนาเบลล่าแม่คลายปั่นหัวหนักมากเลยนะว้าว
โอ้ยโอ้ยจะโหลดจากแมปไหมเข้ามาเลยโอ้ยกดผิดโอเค I needed that. โอลิเวียไม่ชื่อคนในเกมนี้มันแบบไม่มันต้องแบบออกแปลกๆตลอดเลยมันแบบโอลิเวอร์เฉยๆไม่ได้มันโอลิเวียไอ้นั่นอีกชื่ออะไรวะโอเว่นไม่ใช่โอเว่นนะเป็นโอเวนตรงไปสินะ ว้าวโอ้โหโคตรแกรนด์เลยเนี่ยแกรนด์แคนยอนเราเขาบอกว่าอะไรนะน้ำจากทะเลไหลเข้ามาก็ไม่เคยไม่เคยเต็มสักทีเป็นศตวรรษแล้ว More refugees. And they're all making for the crystalline dominion. Because they don't know how to live without the crystal's blessing. รู้สึกว่านั่นนะคนจากเมืองอื่นที่แบบเราไปทำลายคริสตัลใช่ไหมก็แบบหนีหลั่งไหลเข้ามาในเมืองที่ยังมีคริสตัลอยู่เพราะว่ามันแบบชีวิตผู้คนในโลกนี้เขาพึ่งพาคริสตัลกันหนักมากครับโอ้ยงั้นแหละถ้าเกิดว่าอยู่มาวันหนึ่งแบบน้ำมันหายไปนะว้าวมันเดือดร้อนน่าดูซึ่งความจริงน้ำมันมันก็ทำลายโลกอยู่เหมือนกันแหละ This is where we're supposed to meet Goots, isn't it? That's right. He said he'd wait for us here after replenishing his supplies. I dare say he'll have finished by now. Water for hire. Best service. Let me carry your goods. I'm cheap. And nasty. Out of my sight, wretch. I've no... Well met. ขอโพชั่นหนึ่งอันครับ Many thanks. กูสอยู่นี่ใช่ไหมนี่เป็นแอเรียใหม่แสดงว่าเราต้องทำในนั้นก่อนทำเควสให้คนแถวนี้ก่อนเราจะได้แบบปลดล็อกตราถือ Can I interest you in... อะไรอะนัน How much? Roti. For a measly crust of bread? You won't find any cheaper. Not nowadays. You're more than welcome to look. The Empire's unlawful and illegitimate occupation of the crystalline dominion is still in effect. Only those whose business in Twinside has been officially approved by the Republican Army will be permitted to cross the border. All who seek entry are to form a line and ready their documents for inspection. Looks like we are the only ones who are eager to leave. And they're checking everyone. Can't you make an exception? Not for the likes of you. We won't get through without that pass. ต้องหาพาสสิ Let's go and find Good, shall we? ไปทำเควสหาพาส Taste my peaches. They're sweet as I'll take the large one. Ah, Good. There you are. Clive, I'm so sorry. Don't tell Nan, will you? ทำหายใช่ไหม Down, Good. อย่าทำหายใช่ไหม Tell us what happened.
It's me trader's pass. It's gone. We cannot ride the caravan without it. We won't even be able to get through the flipping checkpoint. Do you remember when you last saw it? It was in my pocket a minute ago. Then a จิว bear ใจเย็นเหลือ walked เกิน into me and... Here. You don't think that they might have nicked it, do you? โดนขโมยแน่เลย Surprise me. A busy market like this is prime territory for pickpockets. So, to get the pass back, we need to find this child. เด็ก Where would นะ we even start? I know where. I've got a pal in Bock lad who might be able to help us. No one knows more about what goes on round here than she does. Where do we find her? She's the owner of the Crimson Caravans, up that way. Sign's got a red chocobo on it. No time like the present. You two go on ahead. I'm gonna check the rest of my stuff, make sure no one else is missing. Right. We'll meet you there. เอ๊ะทำแพสหาย Let's keep an eye out for this red chocobo then. And the หาย other เครื่องเงินเหรอ purses. Juicy pears! Slake your thirst. Caravan without stops a next to the checkpoint. Show them your trader's pass. ของขายดูเป็นธรรมชาติดีจัง ฮัลโหล พอต If เตอ you're ร์ looking for the Crimson Caravans, head out of the canyon and take the first road to your right. ครับขวา เราจะไปกับพวกพ่อค้าใช่ไหมพวกคาราวาน แต่ว่ากูสทำแพสหาย ทำตัวผ่านหาย นี่อะไรอะโชคาโบอ๋อกล่อง ทางไหนอ๋อเนี่ยเหรอ Bloody Crimson Caravans, scooping up all the best customers. คริมซันคาราวานอ๋อสีแดงใช่เรดช็อกโกโบอันนี้แหละ Looking to hire a coach? นี่เหรอ 10 million for a two-birder to the Crystalline Dominion. 10 million Oh, we're not here for that. Then I bid you good day. เอา Oh, wait! Don't go, El. He's me mate. ถูก As I live and breathe. Goots, what are you doing back in Bocklad? ไม่มองจิว I gather Lady Karen didn't send you. เรื่องเป็นอย่างนี้จ้ะ So what trouble have you got yourself into this time? เอายังไม่ได้เล่าเหรอ It's me trader's pass. It got stolen. By a little bairn. Of all the... You're the size of a marble. Honestly. Ugh. Goots told us that you know the markets well. Might you have an idea which little bairn could have done this? We don't intend to punish them. We just need our pass back. Then we can be on our way. I see. So neither of you has a trader's pass either. Not that anyone would take you for traders, but I suppose that's why you came to me, correct? Now, I can't say for sure who took your pass, but I suspect I know why they did it. Let me explain. โอเค explain สไตล์ไหน โอเค สไตล์อย่างธรรมดาครับนี่เรียก explain สไตล์วิเวียน Ever since the เดี๋ยวแบบ Fist marched แบบ on มาวาง the Republic has been clamping down on any commerce that might aid the Empire more than it does us. Which means traders' passes have gone from being merely a way of easing one's progress to being essential if one wishes to cross the border at all. And with demand outstripping supply, they've become a precious commodity, leading some to seek to acquire them by less than legitimate means. So the children are stealing passes to sell on the black market. Yes and no.
Passes are inscribed with the names of their owners, and yet none of the victims' names have appeared on the register of those passing through the checkpoint. Which means? That someone is doctoring the stolen passes. The same someone who is encouraging the children to steal them. And the same someone who has Goots's pass, no doubt. Whoever they are, they're ruining the livelihoods of honest merchants, which is why we've decided to take a stand. Will you stand with us? You want to get your pass back, and we want to ensure that no more are stolen. Catch whoever's behind it all, and 2 birds shall be slain with a single stone. Is there any other way of getting to the Crystalline Dominion, Goots? They won't let you in if you're not with the caravan. It's that, I don't know, try swimming across the strait. But the guards will definitely spot you if you try and do that. Like, we don't want to get spotted, right? So either we find the people who took the pass, or give up all hope of entering the Dominion. All right. We'll help. Thank you kindly. But I don't know your name. Eloise at your service. Clive. A pleasure doing business with you, Clive.นี่ไงได้แล้ว Seal of 10 The proprietor of the furniture makers by the coach stop is spearheading the search. Wear that, and he will know you for a friend. I suggest that you speak with him first. The furniture makers. Understood. Prioritize มันไม่ได้ไปง่ายๆสิใช่ไหมก็มีนั่นก่อนไปคุยกับคนขายเฟอร์นิเจอร์ Out of my sight, wretch. I know you. Come on! Jug of snake spit for the road. The caravan stops next to the checkpoint. Show them your trader's pass. Are you the furniture maker? Looking for something in particular? Ah, Eloise collared you too, eh? Then I expect you want to know more. She told me you were leading the hunt for the pickpockets. What have you learned? For one, that they're targeting the traders carrying the biggest packs. Harder to watch your back, see? And less chance of the mark giving chase if they're spotted. Not that they'd be likely to catch them. Those imps know every inch of this Waran like the backs of their hands. Their eyes must have lit up when they saw Goots. The fishmonger round by the gate's been trying to track down the children involved. You should go and have a word with her. Thank you. We will. You won't find anything of this quality in Twinside. You should come with me to the Dominion. Fish for sale! Fresh sorted and smoked! Can I interest you? Ah, sorry. Message from Eloise, is it? She's asked me to help her. To help you find the pickpockets. Is that so? Suppose I better tell you what I know then. For one, this isn't a family operation. All the traders say the children who stole their passes were dirty, dressed in rags. Street urchins, by the sound of it. We get a lot around here. Orphans from the wars. A few, perhaps. You saw the refugees gathered by the entranceway? They're all looking for a new start in the Dominion and beyond. Some of them take it as an opportunity to rid themselves of unwanted baggage. The shame of it. Whoever's behind this would have to have made themselves known to the children at some point. And so should we. You should start with the children around here, then. I doubt they're the ones involved, but they might have heard something. It's worth a try. ทีนี้คุยกับเด็กเสีย Right then. Questioning children. How hard can that be? เธอทำไหมจิว
ดูทางคลายน่าจะไม่ค่อยเหมาะงานเท่าไหร่สวัสดีจ้ะหนูรู้จักเพื่อนที่เป็นคนขโมยของลงกระเป๋าไหม Excuse me. ใช่ Do you mind if I ask you something? นี่แหละจิวเป็นคนพูดถูกแล้ว Stop you. I was just wondering if anyone has asked you to do anything out of the ordinary recently. Anything you grown-ups ever ask us to do is shut up and go away. So guess what I'm about to tell you to do? Sorry. I'll leave you alone. เฮ้ยคุยกับพี่สาวดีเดี๋ยวเห็นดาบไหมดาบไหม Come taste my peaches. They're sweet as nectar. เดี๋ยวต้องหาเด็กใช่ไหมอ๋อมองหาเด็ก I'll take the large one. เด็กสอบปากคำเด็กนี่ไงเด็กสวัสดีจ้ะหนูหมอคงไม่กวนตีนเท่าเด็กคนนั้น Excuse me. What do you want? I don't have any money. It's all right. We're not going to hurt you. มีใครไถ่ตังค์เด็กเหรอ What about? We've heard that some very bad people are making children like you steal from travelers. We need to know who's behind it so we can stop them. I don't know much about it, really. But my friend, Honza, he said he got a job doing something dangerous. Sounds promising. We need to find him and ask. น้องฮันซ่า Do อ you ยู่ไหน know where your friend might be? He's usually by the tents outside town. Thank you. You've been very helpful. Come on, come on. ผมชอบนะเวลาแบบบางทีแบบแดดมันส่องแล้วแบบอะไรนะแสงมันกระทบดาบแล้วมันแบบสะท้อนเขากล้องด้วยไม่ค่อยเห็นบ่อยๆแบบนี้ไม่ถึงในเกมนะครับ She must have meant the refugee camp. Let's hope he's still nearby. Hungry. ไม่รู้ไงว่าใครเป็นใคร That big fat donkey was easy pickings. He wouldn't have noticed if we robbed his boots off him. Yeah. Wish we Yeah. hadn't handed over the pass, though. Could use one of those things to get out of this dump. Chance would be a fine thing. The moment they found out, they'd string us up by our guts. Would they now? Perhaps you'd like to introduce us to these charming characters. Shit, we're in trouble now. What do we do? You two get caught if you want. I'm off. Hunter, where are you going? So that was Hunter, eh? Jill, you watch these two. I'm going after him. All right. แผนดี He can't have gone far. I need to find him before his employers do. เห็นเด็กไหม Did you see a boy run past? He stole something from a friend of mine. There was a boy ran back there towards the chocobo pen, but Thank you. บัตรอะไรมีอะไรทำไมอ่ะนั่นไงไม่ซ่อนเลยเหรออ๋อไม่ใช่เนี่ยกับดัก it's a trap Cornered. It's all right, Hunter. เดี๋ยวจะมีศั I'm ตรู not มา going to สู้ hurt you. I just want to ask you some questions. Fine. Not like I've got a choice. I'm looking for the people who are making you steal for them. Who are they? Call themselves the Carstones. They said they'd give me good gill if I did what they told me. I knew they were bad, but bread doesn't come for free. Didn't come at all half the time, before I started buzzing for them. You know, if I didn't do it, they'd just pick on someone else. Someone they could push around easier. Hunter. You found him then? Jill. Where are the other two? Eloise is watching over them. She sent Goots and I to look for you. You're... him!
I haven't got your pass anymore, if that's what you're after. I gave it to the Carstones. Whatever you do to me, I can't get it back. Not that I go against them anyway. If it weren't for their guild, me and my mates would have starved. โอเคในเวลาสู้เห็นที่โล่งเลยละ Cowards. You will not force another child to do your bidding. อ๋อไม่ใช่มันเข้าใจผิด Don't hurt him. You're making a mistake. We're on the same side. Like hell we are. That brooch. Where did you get it? Master Theo? เฮ้ยถ้ารู้จักเขาก็ไปห้ามหน่อยเร็ว Goots. What are you doing with these people? Unless you're the ones my sister was talking โอ about. เคดี Your sister? โอ้นึกว่าจะแบบสู้โดยไม่มีเหตุผลซะละบ่อยอย่างเงี้ยเป็นบ่อย Eloise didn't tell us she had a brother. And why would she? ใช่ไหมมันต้องบอกด้วยเหรอ Back in a blade. Theodore, at your service. Theodore. Sorry about before. Theodore, what do you know of the cast stones? Vultures who have made Boklad their hunting ground. They prey on the desperate, stealing from those with gil and bullying those without it into joining their flock. I'd been looking into their activities in hope of sparing the refugees any further hardship. But it seems they've already stooped even lower than I'd feared. Hansa's a good lad. Don't blame him for what they've made him do. If he and his friends hadn't agreed to work for the stones, some other poor souls would have. On pain of death, most likely. Clive, was it? And my sisters asked you to help put an end to the pickpocketing. Then we all want the same thing. Quest complete โอ้มี645ดีนาวไม่รู้ไปทำอะไรเนี่ยไปแลกของได้ใช่ไหมไปทำต่อนี่แหละ So, what's the plan? What else? We find the cast stones and we crush them. You get your trader's pass back, and I make Boklad a safe place again. All right then. All right then. Hansa, where are they camped? Don't worry. They'll never know you told us. Couldn't if I wanted to. They always come to town to collect the passes. Meet us outside the gate. I tried following them once, but they spotted me halfway down the trail. Said they'd string me up. We'll try it this time. Which way were they going? Back down the road towards Lateney's Cleft. To Lateney's Cleft, then. Prioritize. Lateney's Cleft is to the south, past the camp. จะเคยมาแล้วจ้ะทางผ่านมันเนี่ย That's that then. Daddy! There are no crystals here. We have to keep going. 150 ยาร์ด Better already. คัสซีนนี่ไงพวกโจรโอ้เห็นพวกเขาสู้เหรอพี่ใจคอ You should have minded your own. Oh. To me, flames! I doubt these were the ringleaders.
us, but at least we know we're on the right track. ใช่ ถ้าเราหลงแล้วทางไหนมีศัตรูแสดงว่าทางนั้นคือทางที่ถูกต้องเกมส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ต้องจัดการในพวกใช้เวทก่อนจะได้ไม่ยุ่งยากวุ่นวาย We got company. That's the lot of them. โอ้ย ไม่ใช่ตัวนู้นโอ้ยอย่าเบื่อล็อกจริงเลยโอ้ยจะไปฟันตัวหน้าไม่ก็ล็อกตัวหลังให้พี่ขาไม่จะตัวโดนไม่โอ้โหSoldiers. Fewer now. ไปคัสซีน Not a bad haul today, eh? Aye. Some of our new recruits are natural-born ne'er-do-wells. Especially the little ones. That Hans has got nimble fingers, all right. It'll be a shame when they chop them off. But till then, let's make the most of it. Scum. The leaders of the cast stones, I take it. They don't deserve any mercy, Clive. I wasn't planning on showing them any. We're ready when you are, Theodore. Oh, I'm ready. Kill them all! การตัวเล็กก่อนโอเคโอ้ยกำลังจะกดผิดเดี๋ยวต้องอันนี้ไม่กำลังหัดกัดจังหวะไอ้ใช้นี่อยู่โอ้ยอย่าบังจิวแมวอ๋อหัดใช้ไอ้บล็อกของไททันหน่อยโอเคเรียบร้อยใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
And they say crime doesn't pay. Gold chains, rings, purses. And traders' passes. Dozens of them. Have the names been changed? Not yet. I recognize some of them. No doubt Goots's is somewhere among them. Now I just need to sort through it all and return everything to the people it was taken from. We should go and give Eloise the good news. Can we leave things here in your hands, Theodore? Of course. Oh, and be sure to tell her of the part I played, won't you? ขอเครดิตใช่ไหมแต่หลุมนี่มันแกรนดีจริงๆเลยขี้เกียจเดินอะโอเคอ๋อใช่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยเจ้ Clive. How goes the hunt? My brother isn't getting in your way, I trust? นี่เขาช่วยเยอะนะเล่าไป So it was the cast stones who were behind it all. Theo told me he'd been on their trail. And their demise solves 3 problems at a stroke. That of the pickpockets, the bandits pulling their strings, and the passes they were stealing. I only hope yours is among the items you recovered. Only time and Theo's return will tell. Speaking of whom, welcome home, dear brother. You are too kind, Eloise. Here, Clive. Goots's pass. Ask him to keep a closer eye on it from now on, would you? I will. Thank you. Elle, I've asked our boys to carry the rest of the goods back. Can I count on your help in sorting through it all? Of course. I'll make some space in the storeroom. I expect you'll soon be on your way then. But it wouldn't do to leave without introducing yourself properly. Would it now? Sid. รู้ว่าเป็นซิด Don't look so shocked. We're on the same side. I don't understand. As you now know all too well, we at the Crimson Caravans are always happy to help those in need. For a small fee, we will move anything that needs moving. Be that goods to market, or bearers away from it. I was the first my sister helped escape. If it wasn't for her, I'd have been branded as a boy. I had no idea. อ๋อเป็น It just แบเรอ so ร์เหมือนกันเลย happens that we are seeking to expand our operation. And who better to join forces with than the leader in the field? Wouldn't you agree, Theo? I would. It seems our purpose is the same in more ways than one. So what would you say to working together again? It would be our pleasure. And our honor. The honor is ours. Here, Clive. This is for you. มีเซียว2 เซียวเลยเหรอ What is it? Elle has friends in high places while I have associates in lower ones. That mark is proof that you're a friend to us both. โอเคเซียวจะอ๋อมันรวมเป็น1ด้วยอ๋อน่ารักจัง I shall bear it with pride. Well, all that remains is to wish you a safe onward journey. Goots's pass should secure you a place on the caravan, but if you encounter any difficulties, we would be delighted to provide you with a coach of our own. For a discounted price, of course. Say, 9 million? We'll มีอยู่100,000อะ try the caravan. Save it to take it อะไร take it or leave it ทางเรื่องตัวอยู่แค่นี้ครับ9 ล้าน pass Right then. Let's get this back to Goots. ไป And then it's on to the Dominion. เควสเขียวเดี๋ยวค่อยมาทำเองก็ได้ Out of my sight, wretch. เซฟก่อนเซฟก่อนจะได้ไม่พลาดเซฟ
for a brand. You can't even fill my. Come on, come on! The caravan stops next to Juicy the tree. pears! Slake your thirst! What I really want to be is a blacksmith. Here you are, Goods. Try not to lose it again. Me pass! You found it! Oh, thank you so much. Nan would have killed me if I'd come back without it. I'll have to say thanks to Elle and Theo, too. So should you, Hansa. You and your friends don't have to steal anymore. If anyone threatens you again, you know who to turn to. We do. And we already have. Miss Elle's given us a job shifting the chocobo shit out the stables. It's hard work, and the pay isn't half what we got from the stones. But if we stick at it, we'll keep ourselves fit. You stick at it then. And Goots, I'm sorry for stealing your past. That's all right. I've got it back now. And all's well that ends well. Eh? You said you're trained to be a blacksmith, right? Well, I'm gonna be your first customer. I'm gonna save up all my gil and get you to make me a massive sword. I'll do me best. กูอยากเป็นแบ็กสมิธนะ Till then, eh? All right. We have a place on the wagon. ไป Remember, จะผ่าน Goods. ได้ไงไหม We're mercenaries. You hired us to protect you. Mercenaries. And you remember the plan? You're to ride all the way to Twinside. Jill and I will go with you as far as the outskirts, then find our own way in. I'll buy that stuff I need. Right. And we'll scout out the Imperial's defenses. There's a square with a big bell tower right in the middle of town. If you get lost, or out goes wrong, we can meet up there. All right. Let's go. หมาเนี่ยก็เป็นโซนในคอมเมอร์เซนารีเดี๋ยวเหรอ ว้าวพิซซ่าโคตรใหญ่เลยอ๋อใช่โหนั่นการบ้านการเมืองเมืองนี้นี่กำลังมัน I see. And you're quite certain your father has no knowledge of Ultima? I am. I have no difficulty believing a sinister force has come to exert an influence on Sanbreque. But be that as it may, it is yet to claim my father. For better or worse, his radiance speaks his own mind. Then the fiend works from the shadows. I confess, when first you told me of this fiend, I had my doubts, and more than a few at that. A beast that labors to plunge Valisthea into turmoil, all in pursuit of your brother. But that wound is proof enough that evil is afoot. Then I have your answer, Your Highness. You will join me in my fight. I cannot. ไม่ได้อะบ้านเมืองยังไม่ดี Your Highness, please. As you are aware, the Dalmekian army is at our gates. They have lost their mother crystal, and with it all hope of a negotiated withdrawal. It is but a matter of time before they invade. If Bahamut is not here to meet them, my people will be slaughtered. Though not by Hugo Kupka, thanks to Ultima's machinations. I know the fate of your people weighs heavy on your conscience, but if we do not put an end to Ultima's plans, they shall face a far darker fate. The chaos he would wreak would sweep all of Valisthea into the abyss.
lives of every man, woman, and child in the Twins are at stake. I believe what you say, Phoenix. But I have duties of my own, and I must discharge them. Come what may. แต่ว่าคนรู้เรื่องเยอะสุดเนี่ยเป็นโจชัวใช่ปะซิดแค่รู้แค่ว่าไอ้คริสตัลนั้นเป็นต้นเหตุทำให้นั่นโลกกำลังจะตาย ส่วนในเอ็มพายนี่ไม่รู้ว่าอะไรสักอย่างเลยแค่สนใจจะด้านครอบครองทวีปโดยที่มีไอ้แม่คลายนี่เป็นตัวชักจูง I know that it is wholly unworthy of the highest offices of state, which rightly belong to those of purer breeding. Alas, your bloodline runs through the Oriflamme gutter, from a whore who weighed her child's worth in gil. Have you threatened my father? Of course not. I merely whispered in his ear that his mongrel son is plotting a rebellion. What? เป่าหัว Sylvester เป่าหูจริง listens ด้วย to the words of his astrologers. astrologist พวกโหน And they have ears too. You have been feeding them your lies. Should you remain loyal to Emperor Olivier, his radiance may yet crown your head with laurel, and not with tar. Fork-tongued witch! In consideration of your long years of service to the Empire, I shall forgive this uncharacteristic rudeness. Now hurry and make ready, Your Imperial Highness. Emperor Olivier expects much of you, Dion. Or should I say, of Bahamut. May your fire reduce his enemies to ash, till all of Valisthea bows to its rightful ruler. Yep. เอาจริงนะถ้าเทียบกับสโคปทั้งหมดนะของเรื่องราวตอนนี้นะคือแบบแม่งโลกก็เลยชิบหายแล้วตรงนี้สโคปคิดจ้อยมากเลยแต่แบบแม่งจี๊ดที่สุดชอบจริงโง่การบ้านการเมือง There is another darkness that has taken hold of Sanbreque. And until its grip is released, the flames of war shall spread ever wider, just as Ultima wishes. Forgive me. My family has caused you much grief. You are not her keeper, Phoenix. This is a matter for the Imperial household now, and as a member of that household, it falls to me to resolve it. At such time as that is done, what strength I have shall be yours. พินดิออนนี่ต้องนั่นสะสางเรื่องราวในบ้านในวังตัวเองก่อน Thank you, Your Highness. ไม่ได้ตายก่อนไหมเนี่ย Let us take to the skies together and bring a new dawn to Valisthea. I should like nothing more. Lock ตูได้จูจีกันได้ใช่ไหม Terence. My prince. My prince. Tell me true. Do you believe what I'm about to do is wrong? We dragoons have but one leader, Your Highness. And we shall follow him unto the very end. Thank you. จะก่อขบฏใช่ไหม This is my decree. For their crimes against the crown, the traitorous Annabella and her usurping son shall be put to death, and the empire restored. ขอให้สำเร็จโถ่เอ้ยกะว่าจะแบบจะอยู่ตรงนี้จะได้ไปทำเควสเขียวไม่เป็นไร
ไปต่ออีกสักหน่อยกันทำเวทเขียวทำได้เซฟยังวะเซฟไปแล้วโอเคต่อถึงแล้วคริสตัลไลน์ด้วยอ๋อมันหมุนได้อ๋อมันหมุนได้ด้วยโอ้ผมเล่นมากี่ชั่วโมงเพิ่งจะรู้มันหมุนได้แต่มันหมุนได้แค่นี้สุดแค่นี้อ๋อแล้วมันหมุนได้ด้วยพ่อโอ้ให้ตายสิทำไมเล่นมาได้ไงไม่คิดว่าจะแบบขยับอนาล็อกขวาเลยไปนี่เราจะต้องมาพัวพันกับการบ้านการเมืองศึกชิงบัลลังก์เขาอยู่ไหมเนี่ยเสียงดังจัง One would never guess that these people stood on the brink of war. When they're afraid, they turn to drink to forget their fears. Anything you want to forget? วันนี้หมานอนข้างล่างนี่ And half the market stalls too. The city may seem peaceful on the surface, but it's balanced on a knife edge. Were we to give it a nudge, it might be just the distraction we need to reach the Mother Crystal. I thought you might say that. We should send for Gav. We'll need someone to keep the fires we start from going out. And we can busy ourselves scheming until he gets here. I'll send a Stolas then. นี่นโฮเลสโซเลสเหรอมีนวายไหมทำไมนั่งหลับอ่ะไม่นั่นเลยแค่นั่งคิดเฉยมีเรื่องไอ้นั่นแน่เลยพรินซ์ดิออนเหรอก่อการนั่นเหรออ๋อไอเด็กขายยากลัวจนนั่นไม่ออกหรือว่ากระหันใช่เอาน่าจะกลัว What's happening? I don't know. Toggle. This way.ไปแบบ Assassin's Creed ผ่าคอว้าวมีเกมนี้ผ่าคอด้วย Fire in the Sky The city's on fire. เดี๋ยวขอเช็คนี่ก่อนวาร์ปเลยแหละเดี๋ยวเซฟตรงนี้ด้วยแล้วกันเพื่อความชัวร์unable to save this time อ๋อ Making for the square. Is it the Dalmec? The one with the bell tower. In the middle of town, right? โอ้คริสตัลสวยจังเลยน่าเสียดายเลยจะมาทำลายมัน Watchman or sentry is to be slain on sight. Spare the citizenry. His Highness's orders were clear. Those were Imperial dragoons. ใช่พูดตระกูลพรินซิออนก่อกบฏละมันจะเป็นต้องทำลายขนาดนี้ไหมเนี่ย What in the hell is going on?
Let's go and see. Right. เนี่ยเกิด Civil War But first we find Goetz. I just hope he's all right. You there! Identify yourself! We have to. Stay down! ดาบ Don't get surrounded. Cut them down! Oh โอ้ยมันจะไปเปลี่ยนไอ้เป้าหมายให้ทำไม อ๋อมากันอีกดรากูนอีกแล้วโอ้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 ยเข้ามาเข้ามาโอ้โอเคเรียบร้อย They're dragoons. What is this then? A civil war? ใช่ Civil War สงครามภายในในห้องบัลลังก์ดูเดือดมากคล้ายเป็นน่าจะเห็นทางไหนวะเนี่ยลงไปงั้นเลยเหรออ๋อ Never thought I'd be glad to fall into a sewer.
secured, Captain. None of the Emperor's forces remain. Gather the men. We press on to the council chambers. Yes, Captain. What of the men and women in the market district? The evacuation is complete, Captain. Good. Then all that remains is to dethrone the Pretender. There it is. The bell tower. Right. Let's go.มีเซฟได้ไหมว่าได้ละเดี๋ยวผมว่าผมขอพักไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันรู้สึกมีเควสย่อยเยอะนะเดี๋ยวถ้ามันจะยาวเพราะมันเริ่มชัปเตอร์ใหม่ด้วยก็นะครับผมก็วันนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่าอะไรนะฮะก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ดูไปอยู่ตรงนี้ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ขอบคุณเช่นเดิมนะครับถ้าสนใจนะถ้าชอบนะครับผมนะก็กดไลค์ไว้ได้แน่นอนคนที่มาตามดูสั่งทุกคนที่มาตามดูทีหลังสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมขอให้มีความสุขครับผมเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ